Bienvenue dans les aventures magiques de Zoé la fée. Il était une fois, dans un petit village tranquille, une fée appelée Zoé. Elle avait de grands yeux brillants, des ailes scintillantes et un sourire qui illuminait la nuit. Mais un jour, le ciel devint tout gris. Toutes les couleurs du monde avaient disparu. Oh non, où sont passées les couleurs? Zoé décida de partir à leur recherche. Une grande aventure commençait. Zoé se mit en route, guidée par une étoile brillante dans le ciel. Zoé, tu dois retrouver les 7 couleurs du royaume. Chacune est gardée par un ami magique. Alors je les retrouverai toutes, une par une. En chemin, Zoé rencontra un petit chat espiègle nommé Milo. tu pars à l'aventure? Je viens avec toi. Bienvenue Milo. Ensemble, nous serons plus forts. Regardez, voici le royaume du rouge, la couleur de l'énergie et du courage. Ils arrivèrent dans une forêt flamboyante, où vivait un grand perroquet rouge. Pour obtenir le rouge, tu dois prouver ton courage. Je n'ai pas peur, j'irai jusqu'au bout. Le perroquet fit apparaître un pont de flammes magiques. Zoé, c'est dangereux! Nous devons essayer. Et maintenant, bienvenue dans le royaume orange, la couleur de la joie et de la créativité. Plus loin, ils découvrirent une immense bibliothèque orange gardée par un hibou sage. Pour obtenir l'orange, tu dois répondre à mon énigme. Qu'est-ce qui brille le jour et dort la nuit? Le soleil! Voici le royaume du jaune, la couleur de la lumière et du bonheur. Ils atteignirent une prairie dorée où dansait une abeille géante lumineuse. Le jaune appartient à ceux qui partagent. Donne-moi un peu de ta lumière. Avec joie, car la lumière se multiplie en se partageant. Entrez dans le royaume du vert, la couleur de la nature et de l'espoir. Dans une vallée verdoyante, un serpent émeraude gardait une pousse fragile. Protège cette pousse du vent et tu recevras le vert. Je vais t'aider, Zoé. Bienvenue dans le royaume du bleu, la couleur de la paix et des rêves. Au bord de l'océan, une baleine bleue surgit majestueusement. Le bleu et la patience. Attends la bonne vague. Je saurai attendre. Voici le royaume indigo, la couleur des mystères et de la sagesse. La nuit tomba. Une panthère indigo apparut dans l'ombre. L'indigo est le courage intérieur. Ferme les yeux et trouve ta force. Je sens ma lumière en moi. Enfin, découvrez le royaume violet, la couleur de la magie et des rêves enchantés. Dans une grotte violette, un dragon majestueux les attendait. Le violet est la sagesse. Montre-moi que tu écoutes ton cœur. Je suis prête. Zoé et Milo retournèrent au village. Zoé plaça les 7 cristaux au centre du village. Un immense arc-en-ciel jaillit. Nous avons réussi, Milo! Les couleurs reviennent! Zoé et Milo avaient sauvé les couleurs. Chacune représentait une valeur. Courage, partage, patience, sagesse, force, mystère et amour. Partager sa lumière, c'est semer des étoiles dans la vie des autres. Il était une fois, dans un petit village coloré, une fillette nommée Zoé.
Zoé adorait regarder les étoiles depuis la fenêtre de sa chambre. Chaque soir, l'une d'elles descendait doucement du ciel pour lui murmurer des histoires magiques. Cette étoile, c'était son amie la plus précieuse. Chaque soir, l'étoile racontait à Zoé des histoires de dragons gentils, de fées rigolotes et de planètes colorées. Zoé riait, s'émerveillait et s'endormait avec des rêves merveilleux. Mais une nuit, l'étoile ne vint pas. Zoé attendit longtemps, très longtemps. Le ciel semblait triste, plus sombre que d'habitude, et au milieu de la constellation brillait un trou noir mystérieux. Zoé sentit que son amie avait besoin d'aide. Elle enfila sa robe d'aventurière, prit son sac à dos et sa lampe magique. D'un pas décidé, elle sortit de sa maison. Son cœur battait fort. C'était le début d'une grande aventure. Ne t'inquiète pas, petite étoile, je vais te retrouver. Zoé traversa le village endormi, passa devant les maisons aux toits ronds et arriva près de la forêt enchantée. Les arbres semblaient murmurer des secrets, et des champignons lumineux éclairaient le chemin. Soudain, Zoé entendit un miaulement. Un chat bleu aux yeux malicieux apparut devant elle. Mais ce chat n'était pas comme les autres. Il savait parler. Bonsoir, petite aventurière. Tu cherches une étoile disparue, n'est-ce pas? Oui, tu peux m'aider? Bien sûr. Suis-moi, je connais le chemin. Zoé n'était plus seule. Avec Milo le chat bleu, elle s'enfonça dans la forêt enchantée, prête à affronter tous les mystères pour retrouver son étoile. Zoé et Milo marchaient depuis longtemps à travers la forêt enchantée. Les arbres semblaient de plus en plus hauts, et leurs branches formaient comme un grand tunnel. Soudain, ils débouchèrent dans une clairière où 3 grandes portes se dressaient, alignées côte à côte. Oh, 3 portes géantes! Mais laquelle devons-nous choisir? Chaque porte cache un mystère, mais une seule nous rapprochera de ton étoile. La première porte scintillait comme un soleil. Des étoiles dansaient autour d'elle. Zoé s'approcha et posa doucement sa main sur le métal doré. La porte s'ouvrit en silence. De l'autre côté, Zoé et Milo entrèrent dans un royaume incroyable. Tout flottait dans des bulles transparentes. Des poissons, des fleurs et même des livres voyaient le monde depuis leurs bulles colorées. C'est magnifique! Regarde toutes ces bulles, Milo! Oui, mais fais attention. Parfois, les bulles éclatent. Une énorme bulle plus grande que toutes les autres s'approcha doucement. À l'intérieur brillait un fragment d'étoile. Zoé courut vers elle. Regarde, c'est un morceau de mon étoile! Alors c'est vrai? Nous sommes sur la bonne voie. Mais pour libérer la bulle, il fallait souffler très fort. Zoé inspira profondément et souffla de toutes ses forces. Les bulles tourbillonnaient autour d'elle comme un vent magique. La bulle éclata doucement, laissant tomber dans les mains de Zoé un fragment brillant de son étoile. Elle serra le cristal lumineux contre son cœur. Merci, merci petite étoile. Je vais te retrouver. Ce n'est qu'un début, Zoé. D'autres portes t'attendent. Zoé sortit du royaume des bulles avec Milo. Les 2 autres portes scintillaient encore. Laquelle devrait-elle ouvrir ensuite? Zoé et Milo s'approchèrent de la 2e porte. Elle était argentée, recouverte de lianes vertes qui semblaient respirer doucement. On aurait dit qu'elle était vivante. Elle bouge, tu as vu? Oui, et j'espère qu'elle ne mord pas. La porte s'ouvrit et un souffle chaud emplit l'air. Derrière elle se trouvait une jungle immense, remplie de chants d'oiseaux, de fleurs géantes et d'arbres qui semblaient murmurer. Alors qu'ils avançaient, des lianes descendirent doucement des arbres. Mais au lieu d'attaquer,
Elles se mirent à chatouiller Zoé et à faire tournoyer Milo comme dans un jeu. Arrêtez, vous me chatouillez! Hey! Pas ma queue! Soudain, un grand perroquet aux plumes étincelantes apparut. Il était le gardien de la jungle vivante. Bienvenue Zoé. Pour avancer, tu dois résoudre l'énigme de la jungle. Je suis prête. Le perroquet fit apparaître 3 grands arbres. Le premier portait des fruits rouges, le second brillait d'or, et le troisième était couvert de fleurs bleues. Une étoile s'est cachée dans l'un de ces arbres. Mais lequel? Choisis avec ton cœur. Zoé ferma les yeux, posa sa main sur son cœur et avança doucement vers l'arbre fleur bleue. Je choisis celui-ci. Il me rappelle la couleur du ciel et la lumière des étoiles. L'arbre s'illumina de 1000 feux et une pluie d'étoiles bleues tomba dans les mains de Zoé. Un nouveau fragment de son étoile brillait dans ses paumes. J'ai réussi! Merci, grand perroquet. Tu as écouté ton cœur. Continue ton chemin Zoé. Zoé quitta la jungle avec Milo. Elle avait maintenant 2 fragments d'étoiles. Devant elle brillait encore la 3e porte, celle faite de bois ancien. La 3e porte se dressait devant eux. Faite de bois ancien, gravée de runes dorées, elle semblait respirer comme un arbre vivant. Zoé posa sa main dessus, et la porte s'ouvrit doucement dans un grincement. Ça ne sent pas la jungle ici, ça sent les souvenirs. Je crois que cette épreuve sera différente. De l'autre côté, Zoé découvrit un immense paysage rempli de miroirs suspendus dans les airs. Chaque miroir montrait un moment de sa vie, ses rires, ses peurs, ses rêves et ses souvenirs oubliés. Zoé s'approcha d'un miroir qui brillait de 1000 couleurs. À l'intérieur, elle se vit toute petite, courant dans un champ de fleurs avec ses parents, riant aux éclats. C'était mon plus beau jour. Hey! Tu étais déjà rapide à l'époque! Mais un autre miroir devint sombre. Zoé y vit un souvenir où elle était seule, assise dans sa chambre, triste et les yeux pleins de larmes. J'avais oublié ce moment. Même quand tu pleurais, tu n'étais pas vraiment seule. Aujourd'hui, je suis là. Soudain, un vieux hibou majestueux apparut. Ses plumes scintillaient comme la nuit, et ses yeux brillaient d'une sagesse infinie. Zoé, pour obtenir le dernier fragment, tu dois accepter tous tes souvenirs, les bons comme les tristes. C'est ce qui fait de toi qui tu es. Je comprends. Je dois aimer toutes les parties de mon histoire. Les miroirs commencèrent à tourbillonner autour d'elle. Chaque reflet montrait une émotion. Joie, colère, peur, espoir. Zoé devait les toucher un à un pour les accepter. Oui, je les accepte tous. Ils font partie de moi. Quand le dernier miroir disparut, une pluie d'étincelles dorées tomba dans les mains de Zoé. Le dernier fragment de son étoile brillait de 1000 feux. Je l'ai fait! J'ai retrouvé tous les fragments. On a réussi! Bravo Zoé! Souviens-toi, l'étoile est en toi depuis toujours. Zoé revint devant les 3 portes, désormais fermées. Dans ses mains brillait une étoile complète, réunie. Un chemin de lumière apparut devant elle et Milo. Il est temps de découvrir ce que l'étoile veut me montrer. Et j'espère que ce sera une aventure, avec beaucoup de poissons pour moi. L'étoile brillait dans les mains de Zoé, plus éclatante que jamais. Devant elle, un chemin de lumière s'étendait à l'infini, serpentant dans le ciel comme une rivière scintillante. On dirait un tapis magique. Tu crois qu'il nous emmène où? Là où mon étoile veut me guider. Allons-y! Zoé et Milo marchèrent sur le chemin scintillant. Autour d'eux, les étoiles s'allumaient comme des lanternes. Des comètes passaient en laissant des traînées dorées. Hé, regarde! Une étoile filante! Vite, fais un vœu! Je souhaite que cette lumière ne m'abandonne jamais.
Au bout du chemin, ils arrivèrent dans un royaume lumineux. De gigantesques étoiles flottaient dans le ciel comme des palais de cristal, reliés entre elles par des ponts de lumière. C'est magnifique. Tu crois qu'il sert du lait là-haut? Une silhouette majestueuse apparut, la reine des étoiles. Sa robe semblait tissée de galaxies et sa voix résonnait comme une chanson. Zoé, tu as retrouvé les fragments de ton étoile. Mais sais-tu ce qu'elle représente? Je ne sais pas. Elle est la lumière de ton cœur, la force de tes souvenirs et la clé de tes rêves. Mais avant de recevoir son étoile à jamais, Zoé devait prouver qu'elle pouvait partager sa lumière. La reine fit apparaître une grande étoile brisée dans le ciel. Donne une partie de ta lumière à cette étoile blessée. Vas-y, Zoé, je sais que tu peux le faire. Oui, je veux partager ma lumière. Quand Zoé toucha l'étoile brisée, une vague de lumière illumina le ciel. Toutes les étoiles se mirent à briller encore plus fort, comme si l'univers tout entier renaissait. Tu as réussi, Zoé. Ta lumière appartient désormais au ciel et à ton cœur. Et à moi aussi, hein. Un rayon lumineux enveloppa Zoé et Milo. Doucement, ils redescendirent sur terre, la forêt magique les accueillant de nouveau. Dans le ciel, une étoile brillait plus fort que toutes les autres. Mon étoile veillera toujours sur moi. Et moi, je veillerai toujours sur ton assiette de lait. Zoé avait appris que la véritable lumière venait de son cœur, de ses souvenirs et de sa volonté de partager. Car c'est en donnant sa lumière qu'on la rend éternelle. Il était une fois, dans la forêt enchantée de Lumirel, une petite fée aux cheveux bleus nommée Zoé. Bonjour, nouveau jour merveilleux. Oh non. Qu'est-ce qui se passe? Les saisons sont toutes mélangées. Grand chêne sage, que se passe-t-il? Petite Zoé, le cristal des saisons a été brisé. Tu dois retrouver les 4 fragments. Je veux tous les retrouver. Bonjour, petite fée. Tu cherches quelque chose? Oui, je dois récupérer le fragment du cristal sous la glace. J'ai une idée. Attention, Flocon, j'y vais! Merci, Flocon. Tu es un véritable ami. Zoé se dirigea vers le jardin des papillons. Ces ronces sont apparues quand le cristal s'est brisé. Si nous travaillons ensemble, nous pouvons y arriver. Tous ensemble. Maintenant. Youpi! Ensuite, Zoé vola vers la colline ensoleillée. Qui ose approcher du fragment que je protège? Je suis Zoé. Je dois réparer le cristal des saisons. J'ai si chaud ici. Oh, laisse-moi t'aider. Ah, merci. Voici le fragment d'été. Enfin, Zoé se dirigea vers la clairière dorée. Toutes mes provisions sont éparpillées partout. Ne t'inquiète pas, je vais t'aider. Maintenant, elles brillent toutes. Merci infiniment. J'ai tous les fragments. Il est temps de sauver la forêt. Place les fragments sur le piédestal et utilise ta magie la plus pure. Pour mes amis. Pour la forêt. Tu as mérité le titre de gardienne des saisons. Hurrah pour Zoé! Merci à tous, mes amis.
Ensemble, nous avons sauvé la forêt. À l'amitié, à la magie. Car Zoé avait appris que la vraie magie se trouve dans l'amitié, le courage et la bonté que l'on porte dans son cœur. Bonne nuit, forêt magie. Merci d'avoir rêvé avec nous. Reviens vite pour une nouvelle aventure magique. Et n'oublie pas de t'abonner pour voyager encore et encore. Goodbye.